Hello everyone, welcome back to my channel. Hinkhe haino hai lamsogo channel o kha khaino jotono kaham wngna hinwi, hinkhe tini hinkhe chwng dul thangnai. Hinkhe dul thangma jaga o sabo sabo tong chini team to onek kwbangma tongo. Hinkhe saimano bo chwng dul thwngphuru norok a team nugwi mankha na, hinkhe taklai bo abono hai bono baksa buksa kwtal tongo ta eko je kwtal phainai rok. Hinkhe naitongdi tini onek onek no enjoy wngnai, hinkhe naitongnani video puila simi paithak jora. Dul thangnani bagwi to call khai sao laijak, tabuk hinkhe ang bo nasing tongo dogano, dogano mai twi chai phai paikha, hinkhe chini oro dogano colour bo mano hinkhe boro nakha ma gwnang. Hinkhe tabuk hinkhe borok phai paikha hinkhe chwng nokhor laisinai, hinkhe biyang biyang thangjakno tabuk saimaya kho, haiphano tini onek no ma rwnai. O green colour kaisa nakha, mo hinkhe kaijak tam bisingo tam colour saimaya ang bo mina tongo, mo tak mix khaina. Ulo saimankha hinkhe borok phoja glak se. Yellow colour sila ha. Tei colour rok to mix khaina baikha, hinkhe khunju rokni mala rok khulukjakni bagwi tamjani kahai wng tongkha. Saisimaliya abo mwtai swrangya wng tongkha. Hinkhe yang khe chini mare song aswk laijak dul thwngnani bagwi eko kwnwi kwnwi no nasing tongo chini group no. Group bangmani tak phano phaibiya kho, borok kwbangma tongo. Eko naidi ani bondo. Hinkhe tini no ani bondo bai malaio, chosma thupjak, chosma thupjak. Hinkhe yang sila hai kwchak obo kaikya. Kago naithok tongkha eko. Kaikya kwchak. Happy Holi. Ang wasin do. Ai mwkhang khe siljak phaidi. Tamo siya rok hai agini chwrai rok hai wngtong. Ei kisa siljak phaidi hare. Sila ka sila rang hori po. Sila ka sila. O ba rang ni bagwi phailai borok ni jora. Wani sukang. Hala tak man khana bla. Jaga thik ke man khana la. Ba. Kharmani. Chol bole khe tini ma thaya khairokma sija. Hindi, nono phul da kalang kha bwswng, naithok kalang thang bwla ha. Hindi, himbai di. Ma phul ya, ani bwsa sini se ma phulu. Sindur phul kha bo tini simi ni no. Oi, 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 ai, sindur phul la balbo bono. Phul de. Phul de. Ni ba phul sini ta phul ha baba. Phul de. Baba ta. Ai phul ya. Ai ta phul de ang basi. Ang basi dol nung. Ang basi sini. Di. Sabon tong. Chakri beton maya kho. Are. Beton maya kho. Ba ko pela no olo uri la je haje. Salo de olo. Sung sung tong tong bai siri kalong tham haje. Luko, o kepal pocket phone ma hangka. Aswk bwswk man sini rang khata o. Nai bidi sini dul thwngnai party rok masa masa khe. Kok bai masa masa khe. Sini omo dul sirma se rang swkang rwga di hinwi sanlai. Om da dul thwnglai. Ha? Sai khna lai kisa. Obo ta dul ni dam khe swng khe magna bono phulma khe aswk. Yak bo magna khe da. Yak bo magna, dul bo magna. Doga. Dok khuluk de sadi namna. Nijin hingke bo tangwi dogo soi thubai. Am hansi ma siljaknai saiman tongo. Niyom singke tangwi dogo khapre thubai ang. Na chima dogo khai pura thui tongo. Buko bui silna phaibo bang ba silai rohorjak bla. Kaham khe no. bodol o phaijak kha. Iko naidi. Parang suka ni bukang. Bela ja. Natuk suka. Yang hai miling no. Yang borok silna bagwi thanglaijak. Lengman tai thangmaliya. Suka huda abo dol thwngna hinwi phaimani se. Leta pata ang dorop. Nogo asugwi sui tong hano santi khe na. Somna bo nangla khamu. Tugui musi tak thui tong hamu. Naithok suka. Naithok suka. O piya khe ma thwngya nwng tong di aro na asugwi. Yang pi khe thas khe thwngwi tongo. Thwnglainai to sumo phai khe. 20 tarik jati phai di. Sadi. 20 tarik jati phai. Bai do. Tak nang sung te naithok khe phuri kalang kusinai. Lulu. Ai no no. Ai silba jek. Silna kintu. Pa, iko bin dali ko. Wngkha naithoka. Bure. Tongle. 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 Iko adia, kok bujile. Amo nang. Adia. Adia. Boro phaibai buin parani. Chini para khobor khobor tong. Tang he? Omo tini thangwi lep lengo. Mwkhang leta pata wngo bwthai bwthai di. Rang bo loss thani shampoo rok bai paiwi. Ha? Pokir khanya mang se norok. Naidi. Dul silaio. Rang nalaio. Rera laio. Twi nwnglaio. Bathak bathagwi. Sindolo. Tabuk hinkhe dunia group phai sini nogo nogo kotok khe kwlai phailaijak kha. Tini sini business ni rang. Himwi himwi khang khangwi mamani kosto khe kolom tikhi kwlai. Iko tai siri iko ma Durga tongo borok keb sidi kwrwi. Jotono sini bai o. Iko yang sini dolok khangnai rok. Jotono leta pata wngjak. Bwswk wngkha tak sagari. Ha? Rong phulani hade, yakni bo kakliya, mwkhangni bo kakliya, kholaini bo kakliya, totorani bo kakliya, yagra bo kakliya, omo tang maisa jotono bohok bising habwi da thing cancer manjak bai na. Rong thuma da cancer manjak. Eko yang te ona hade. Mehe kas kakliya kisa phano. Naidi eko dul thang paio hwnkhe taphano talka rogo kasi kakbai liya eko naila totra rogo yang rogo marong suka hwnkhe chwng tini sarigo sarik tongkheno hwnkhe omo baino picnic chana naio je rang mamani. Hwnkhe tini holi thwngmano onek onek no leng suka yakung rok bo sabai suka hwnkhe yang kutung hwnkhe milkshake khaina bagwi jotono bini manwi ready hwnkhe tamo tamo mix khaina nai norok bo nai tongdi. Puila phuru watermelon no se pogwi thangkha, tabuk se add khai ma rwsio. Hinkhe chwng oro Sprite bo mix khai rwnai. Hwnkhe tabuk hwnkhe test khai naigena. Bwtwi wngkha. Hasing da? Mane ang aswk kwtwi rok chai maya misti rok, omo hwnkhe chai man tongkha tei kothok. Chamus. Kotorma kotorma hai nang. Thothok ang khabai. Khabai de. Khlai chai mano na thike. Ale maya. Ang gada. Maisa ra thura sibi ru. Bo vlog o singkhamu. Ano juice khainani bagwi bade khlai sungmani pai last e kwsajak mala hwno. Ano khogya. Ang o juice khaimani khogya. Juice khaimani kwsajak ko hwno, kwsajak ko vlog o nugo chao. Mai kisa masa oi ko. Hwnkhe nwng tho thokjak kha ani juice. Oh, tho thokjak kha sa nwng thwi. Thoka. Hwnkhe tini hwnkhe chwngno Michael mui songwi charwnai, bo tini chini oro cookman kwtal wng phaikha. Hwnkhe bini yakni pun bahan rok hwnkhe belai kheno thogo, doi rok rijak hwnkhe. Nogo se mui songnai yok phaimale Michael song tongwi. O picnic chama jaga bo phai se tokma sok tongphaijak kha hwnkhe. Hwnkhe tak bono sok bai pai kwragwi se ma rwjak wano. Hwnkhe picnic chana phaima se watwi tini khe bahai khe jani watwi nobar sibwi wawi rwkha, current kurun ses se kwlang thangkha. Yang hwnkhe eko picnic chana phaima se bo. Ano tamo aswk kok saka sabai jani, dadi na phanya khe na phai sidi je nwng bo bai kok sanai. Every nasik mani taknai mai chana ni wak bahan chana muchung suka bre. Bini kal bwrwi sa ok pungwi chana hwnto. Ai dadi na phai bai di bono. Hwnkhe yang tongo. Eko current thangmani bagwi jotono phone torch flashlight bai chwng laijak mamang. Eko yang masa tongo tei kwbangma kam khai tongwi o, hwnkhe ang khe to aram khe chai tongo. Kisa tok simi kwragwi rest khai tong phaikha ta ang khe. Chini gudok bwtwi siklainai rok bwswk yakung rok design khe siklaikha. Oro se kwnwi kwnwi twkma romo. Yang khe bwtwi nahade amse bar kwnwi saklai rwbai. Yang tei marok suka yol gabi hai pheri tongkha. Tak phano thapa ho kutugo si tongkhu. Yang jira mosola huluki phaikha. Jira mosola bo dalchini hwnma chang bo. Bokhorok mai khumui bai kok rok se koroi tongma sui ko sin mare song. Omo hwnkhe dalchini hulnai elaichi bai dalchini. Thas ke huluki phaikha go. Hwnkhe thapa bo datin se nawi mano nango, ang bo bwtwi pom pom hiri rijak hwnkhe ba abo tak nasingma tongma khe jotono. 1 hour later. Khe chwng mairok chai paikha tabuk hinkhe jaini nogo thang se mankha. Ang nogo thangwi leng suka tini yathel sabai suka. Nogo thangwi pura patap khe kwlai thusinai. Hwnkhe tini ni bagwi vlog aswkno, next bo tini nukman phinai and like so khe mankha ta puno chwng belai belai kheno hambai ano aswk hamjagwi support khai tongmani bagwi and ani haters rokno bo belai kheno hambai je ano aswk hamjagwi comment khaimani bagwi. Yeah.